біз құрлы әскери әскери институтының курсанттары Аягөз қаласында мектептерінде кездесу өткіздік. Кездесу барысында өзіміздің әскери институт туралы жалпы ақпарат бердік және де арнайы дайындалған видеороликтерді көрсеттік. Кездесуде оқушылардың қойған сұрақтарына толығымен жауап бердік деп ойлаймыз. Жалпы оқушылардың әскери өмірге деген қызығушылықтарына қуаныштымыз. Менің айтарым, артымыздан келе жатқан бауырларымызды отан қорғауға, ел қорғаны болуға шақырамын.